Baik, saya ulang balik. Surah Al-Mumtahanah ayat 9. Innama sesungguhnya tidak lain, yanhakum, ia melarang akan kamu, Allahu oleh Allah, anil ladzina, dari orang-orang yang qatalukum, telah memerangi mereka akan kamu, fiddin, dalam agama, wa akhrajukum, dan telah mengeluarkan mereka akan kamu, dan telah mengeluarkan mereka akan kamu, min diyarikum, daripada kampung halaman kamu, wa zaharu, dan telah membantu mereka ala atas ikhrajikum, mengeluarkan kamu, antawallauhum, bahwa kamu jadikan sahabat akan mereka, bahwa kamu jadikan sahabat akan mereka, waman, dan barang siapa yatawallahum, ia jadikan sahabat akan mereka, faulaika, maka orang-orang itu, mereka lah, az-zalimun, orang-orang yang zalim. Baik, saya masuk mula. Innama yanhakumullahu anil ladzina qatalukum, sesungguhnya tidak lain, ia melarang akan kamu oleh Allah, anil ladzina qataluhum, dari orang-orang yang telah memerangi mereka akan kamu, fiddin, dalam agama, wa akhrajukum min diyarikum, dan telah mengeluarkan mereka akan kamu daripada kampung halaman kamu, wa zaharu ala ikhrajikum, dan telah membantu mereka atas mengeluarkan kamu, antawallahum, bahwa kamu jadikan sahabat akan mereka. Maksudnya, ya, orang-orang ini kamu tidak boleh jadikan sahabat. Itu dilarang oleh Allah Ta'ala. Sebab benar-benar mereka memerangi kamu, ya, hal atau dari hal agama atau pada agama. Dan juga mereka mengeluarkan, atau bahasa kasarnya mengusir kamu, ya, daripada Mekah ke Madinah.
dan begitu juga mereka ya, membantu untuk itu, untuk mengeluarkan kamu. Wa may yatawallahum faulaika humuz zalimun. Dan barang siapa ia jadikan sahabat akan mereka, faulaika humuz zalimun, maka orang-orang itu merekalah orang-orang yang zalim. Mana yang terang-terang ya, telah memusuhi kamu demikian, jangan jadikan sahabat ya. Kalau kamu jadikan sahabat juga, kamu yang zalim. Nah, itu bahasanya. Baik, ayat yang ke-10. Ya ayyuha, wahai allazina, orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. Iza, apabila ja'akum, telah datang ia kepada kamu, al-mu'minat, oleh perempuan-perempuan yang beriman, muhajirat, perempuan-perempuan yang berhijrah, famtahinuhum hunna, maka ujilah olehmu akan mereka. Maka ujilah olehmu akan mereka. Allahu, Allah, a'lamu, lebih mengetahui, biimanihinna, dengan keimanan mereka. Fa'in, maka jika alim tumuhunna, telah mengetahui kamu akan mereka, telah mengetahui mereka akan mereka, mukminat, perempuan-perempuan yang beriman, fala tarji'uhunna, maka jangan kamu kembalikan akan mereka, maka jangan kamu kembalikan akan mereka, ilal kufar, kepada orang-orang kafir, la hunna, tiada mereka, hilun, halal, lahum, bagi mereka, walahum, dan tidak mereka, yahilluna, mereka halal, lahunna, bagi mereka, wa atuhunna, dan berikanlah olehmu akan mereka, dan berikanlah olehmu akan mereka, ma, akan apa yang, anfaku, telah membelanjakan mereka. Dalam braket mas kahwin.
wala dan tidak, junah kesalahan, alaikum atas kamu, an bahwa, tankihuhunna kamu nikahi akan mereka, iza apabila, ataitumuhunna telah kamu berikan akan mereka, ujurahunna akan mas kawin mereka, wala tumsiku dan jangan kamu tahan, bi-ngisomi dengan ikatan tanggungan, dalam braket tali perkahwinan. Al-kawafir, perempuan-perempuan kafir. Was'alu dan mintalah olehmu, ma akan apa yang, anfaqtum telah kamu belanjakan. Dalam braket mas kahwin. Wal yas'alu dan hendaklah mereka minta, ma akan apa yang, anfaku ma akan apa yang anfaku telah mereka belanjakan. Dan mereka juga terjemah mas kahwin, letak mas kahwin dalam mereka. Zalikum yang demikian itu, hukmullah hukum Allah, yahkumu ia hukum, bainakum di antara kamu, wallah dan Allah, alimun amat mengetahui, hakim lagi amat bijaksana. Baik, saya mak semula. Panjang ayat ni. Ya ayyuhalladzina amanu, iza ja'akumul mu'minat, wahai orang-orang yang telah beriman mereka,
apabila telah datang ia kepada kamu oleh perempuan-perempuan yang beriman, muhajirat, perempuan-perempuan yang berhijrah, fantahinuhunna, maka ujilah olehmu akan mereka. Maknanya, di antara perempuan-perempuan yang daripada Mekah, ya, mereka lari ke Madinah. Pada masa itu, ya, dia katakan dia beriman. Ya, maka uji keimanannya. Betul tak dia beriman? Ya. Allahu a'lamu biimanihinna. Allah lebih mengetahui dengan keimanan mereka. Allah lebih mengetahui. Ya, sebab itu bagi manusia, ya, maka suruh uji. Betul tak dia beriman atau ya secara berpura-pura dia datang ke Madinah. Ya. Fain alim tumuhunna, maka jika telah mengetahui kamu akan mereka, mukminat, perempuan-perempuan yang beriman. Mana jika kamu dah mengetahui, terbukti dia memang beriman, ya. Jadi mereka terpaksa berhijrah, ya, ke Madinah kerana tak tahan dengan, ya, ugutan ataupun seksaan orang-orang kafir di Mekah. Ya. Bila diketahui yang mereka ini beriman, fala tarji'uhunna ilal kufar, maka jangan kamu kembalikan akan mereka ni perempuan itu kepada orang-orang kafir. Kalau dah tahu dia beriman, ya, walaupun mereka sudah bersuami sekalipun, ya, jangan kembalikan kepada suami-suami yang kafir lagi. Mana tahan mereka di Madinah, ya. Jangan kamu kembalikan kepada mereka. Walahunna hilun lahum, tidak mereka, perempuan-perempuan itu, halal bagi mereka, iaitu bagi suami-suami mereka yang kafir. Walahum, dan tidak mereka ni suami yang kafir, ya, yahilluna lahum, mereka halal bagi mereka. Maksudnya, ya, lelaki kafir itu dah tidak halal lagi kepada isteri-isteri mereka yang sudah beriman. Wa'atuhum ma'amfaku, dan berikanlah olehmu akan mereka akan apa yang telah mereka belanjakan. Maksudnya seandainya lelaki-lelaki atau suami-suami itu tuntut, ya, isteri-isteri mereka yang dah beriman tadi, berikan apa yang mereka belanjakan, iaitu mas kahwin. Pulangkan balik mas kahwin kepada mereka. Macam tu, ya. Wala junaha alaikum antan kihuhunna, dan tidak kesalahan atau tidak dosa, tidak kesalahan atau tidak dosa ke atas kamu, antan kihuhunna, bahawa kamu nikahi akan mereka. Maka tidak salah kamu menikahi mereka, iaitu perempuan-perempuan yang kafir yang sudah beriman. Ya. Iza ataitumuhunna ujurahunna, apabila telah kamu berikan akan mereka mas kahwin mereka. Maknanya syarat, ya, perkahwinan tadi adanya mas kahwin. Maknanya tidak salah kamu menikahi mereka, ya, dengan syarat kamu berikan mas kahwin buat mereka. Wala tumsiku bi isomil kawafir, ya. Ya. Dan jangan kamu tahan, ya. Jangan kamu tahan dengan ikatan tanggungan orang-orang kafir, perempuan-perempuan kafir. Maksudnya apa? Maknanya jangan kamu tahan, ya, dengan pertalian tali pernikahan dengan orang-orang kafir. Mana kita orang Islam ni, maknanya, ya, tidak boleh ada tali perkahwinan dengan orang-orang kafir, ya. Kahwin dengan perempuan-perempuan kafir. Ya, jadi, ya, kalau nak
berkahwin tadi, perempuan itu dah beriman. Kalau perempuan itu kafir, itu dikatakan ya kawafir tu. Mana jamak kepada kafir. Ya, kafir, kufar, lelaki-laki kafir. Kawafir ni jamak taksir, menunjukkan kepada perempuan. Jadi tidak ada ikatan kita ya dengan perempuan-perempuan kafir ya dalam hal nikah. Was'alu, dan mintalah olehmu ma'amfaktum, apa yang telah kamu ya belanjakan. Maknanya kalau kamu dah berikan mas kahwin kepada mereka, kamu boleh minta mas kahwin itu kembali. Wal yas'alu ma'amfaku, dan dalam mereka minta apa yang telah kamu ya belanjakan. Ya, maknanya ya hukum demikian. Ya, kalau ya lelaki tadi sudah memberikan mas kahwin ya kepada perempuan itu, mana perempuan kafir itu, ya lelaki itu boleh minta balik mas kahwin itu ya dalam perceraiannya. Dan begitu juga ya kalau seandainya ya lelaki atau suami-suami yang kafir itu menuntut ya menuntut untuk ya kepada isteri-isteri mereka, maka berikan mas kahwin mereka kepada yang kafir. Zalikum, yang demikian itu hukumullah, adalah hukum Allah. Yahkumu bainakum, ya hukum di antara kamu. Wallahu alimun hakim, dan Allah amat mengetahui lagi amat bijaksana. Itu sebagai ayat ni panjang. Sebenarnya ayat ini adalah sebagai tajuk sebagai tajuk kepada surah yang kita baca ni Al-Muntahina ni atau Al-Muntahana. Maknanya ya perempuan yang diuji. Maksudnya ialah perempuan-perempuan yang datang ke Madinah mengaku beriman, ya hendaklah diuji keimanannya. Dan perempuan-perempuan ini juga ya halal dinikahi oleh ya suami-suami yang beriman yang ada di Madinah, ya oleh lelaki-laki yang beriman di Madinah, ya dengan syarat hendaklah diberikan mas kahwin kepada mereka. Ya. Itu ya. Pertama, yang kedua, perempuan ini tidak boleh dikembalikan balik kepada suami-suami yang kafir. Sebab perempuan ini sudah beriman dan dia tidak boleh dipulangkan semula kepada suami-suaminya yang kafir itu. Ya. Baik, ya, kita teruskan ayat yang ke-11. Wa'in, dan jika fatakum, telah terluput ia dari kamu, fatakum syai'un, oleh sesuatu, min, daripada, azwajikum, istri-istri kamu, ilal kufar, kepada orang-orang kafir, fa'aqabtum, maka telah dapat kamu rampas, fa'atu, maka berikanlah olehmu,
allazina, kepada orang-orang yang zahabat, telah pergi ia, azwajuhum, oleh isteri-isteri mereka, misla, seumpama ma, apa yang anfaku, telah kamu belanjakan. Dalam bracket, telah mereka bayar. Wattaqullaha, dan bertakwalah olehmu, Allah, kepada Allah. Allazi, yang antum, kamu, bihi, dengannya, mu'minun, orang-orang yang beriman. Sebab ulangannya. Dan jika telah terluput dari kamu oleh sesuatu daripada isteri-isteri kamu kepada orang-orang kafir, maka telah dapat kamu rampas, maka berikanlah olehmu kepada orang-orang yang telah pergi ia oleh isteri-isteri mereka, seumpama apa yang telah mereka belanjakan atau telah mereka bayar. Wattaqullaha, tu, dan bertakwalah olehmu kepada Allah, yang kamu dengannya orang-orang yang beriman. Mana jika lari seorang di antara isteri-isteri kamu kepada orang-orang kafir kerana murtad, lari isteri itu balik kepada orang kafir, murtad, kemudian kamu menyeksa ataupun kamu rampas mereka, maknanya, dan mendapatkan harta rampasan, maka hendaklah kamu berikan kepada orang-orang yang lari istrinya itu dari harta rampasan, seumpamanya mas kawin yang telah diberikan kepada istrinya itu. Takutlah kepada Allah yang kamu beriman kepadanya. Maknanya, harta-harta ni, isteri-isteri ni dia lari, membawa harta rampasan perang, adalah harta rampasan, yang diambilnya, dia pergi, maknanya murtad, dan balik kepada suami-suami kafir mereka. Seandainya kamu dapat rampas balik harta rampasan perang itu, maka berikanlah kepada orang yang suaminya yang kehilangan isteri tadi, iaitu yang istrinya lari tadi. Mana rampasan itu pulangkan balik kepada suami-suami mereka yang beriman itu. Itu maksudnya. Ada berlaku macam tu, maknanya si isteri itu cabut lari, bawa harta suami dia, jadi kalau dapat rampas balik,
maka serahkanlah kepada suami-suami ya mereka ya, sebab isteri itu ya dia ya murtad, dia tak nak Islam, dia nak balik juga kepada suami-suami kafir dia, contohnya ya. Baik ya, ayat yang ke 12 boleh catatkan makna. Ya ayuhan Nabi, wahai Nabi, iza apabila, ja'aka telah datang ia kepada engkau, mukminat oleh perempuan-perempuan yang beriman, yubayyinaka telah berjanji setia mereka kepada engkau, telah berjanji setia mereka kepada engkau. Bracket bai'ah, bahasa dia bai'ah ya, berbai'ah, macam tu. Ala atas, an bahawa, la yusyrikna tidak mereka sekutukan, billahi akan Allah, syai'an dengan sesuatu, wala yasyrikna dan tidak boleh mereka mencuri, wala yaznina dan tidak boleh mereka berzina, wala yaktulna dan tidak boleh mereka membunuh, auladahunna akan anak-anak mereka, wala dan tidak boleh, yaktina mereka mendatangkan, bibuhtanin dengan kedustaan, yaftarinahu mereka reka-reka akannya, baina aidihinna di hadapan mereka, di sini ya tidak sesuai pula dengan makna di hadapan ya. Kalau ya sebab ya depannya ada kaki. Bila depan ada kaki tak sesuai dengan makna hadapan ya. Kalau depan tu tak ada kaki boleh makna hadapan. Jadi baina aidihinna, ulang balik, baina aidihinna, baina tu di antara, aidihinna tangan-tangan mereka,
Saya ulang balik ya. Di antara tangan-tangan mereka tu, baina di antara aidihina tu, tangan-tangan mereka, wa arjulihina, dan kaki-kaki mereka. Kalau tak ada kaki ni boleh maknakan hadapan. Itu kaedahnya macam itulah. Tapi kalau ada kaki, kita tak boleh dah maknakan hadapan, tak sesuai. Ya, sebab depan ada kaki tu. Wa arjulihina ni mana, dan kaki-kaki mereka. Wala ya'sinaka, dan tidak boleh. Ya'sinaka, mereka mendurhakai akan engkau. Dan tidak boleh mereka mendurhakai akan engkau fi ma'rufin, pada yang ma'ruf, dalam braket urusan yang baik. Babayi hunna, maka terimalah persetiaan mereka. Maka terimalah persetiaan, setia ya, persetiaan mereka. Dalam braket bai'ah. Bai'ah ni bai'ah mereka. Wastaghfir, dan mintakanlah ampun oleh engkau. Wastaghfir, dan mintakanlah ampun oleh engkau, lahunna, bagi mereka. Innallaha, sesungguhnya Allah, Ghafurun, amat pengampun, Rahim, lagi amat penyayang. Okey, semak semula. Ya ayuhan Nabi, wahai Nabi, Iza ja'akal mu'minatu, apabila telah datang ia kepada engkau oleh perempuan-perempuan yang beriman. Yubayyinaka, ya, mereka berjanji setia kepada engkau. Atau dikatakan, hendaklah mereka berjanji setia kepada engkau. Atau bahasa lain yang biasa disebut bai'ah ya. Hendaklah mereka berbai'ah kepada engkau. Maknanya perempuan-perempuan yang beriman yang jumpa dengan Nabi, ya, terutama yang datang daripada Mekah ke Madinah, ya, mereka yang dah mengaku beriman, maka Nabi akan berbai'ah kepada mereka. Isi bai'ah itu, di dalam isi bai'ah itu ialah ala an la yusyrikna, atas bahawa tidak boleh mereka sekutukan billahi, akan Allah, syai'an, dengan sesuatu. Salah satu isi bai'ah, tidak boleh mempersekutukan Allah. Lagi, wala yasyrikna, dan tidak boleh mereka mencuri. Dalam isi bai'ahnya, dan tidak boleh mereka mencuri. Wala yaznina, dan tidak boleh mereka berzina. Wala yaktulna auladahuna, dan tidak boleh mereka membunuh akan anak-anak mereka. Wala ya'tina bibuhtanin yaftarinahu, dan tidak boleh mereka datangkan kedustaan dengan yaftarina, mereka reka-reka akannya, baina aidihinna wa arjulihinna, di antara tangan-tangan mereka dan kaki-kaki mereka. Ya, mana jangan nak buat reka-reka. Nak reka-reka buat dusta, ya, cerita-cerita dusta. Di antara tangan dan kaki ni maknanya, ya, benda yang dekat. Tangan kaki itu bahasanya, ya, yang dekat dengan kita. Artinya, ya, sudah tentulah jangan nak mereka-reka cerita, ya, kepada orang-orang yang hampir kepadamu.
wala ya'sinaka, dan tidak boleh mereka mendurhakai akan engkau, iaitu Nabi Muhammad, fi ma'rufin, pada yang ma'ruf, mana urusan yang baik. Fabayyihunna, maka ya, terimalah persetiaan mereka, atau bahasa biasa bai'ah ya, maka terimalah bai'ah mereka. Macam tu. Terimalah bai'ah mereka. Wastaghfir, dan mintakanlah ampun oleh engkau lahuna bagi mereka, Allah, kepada Allah. Innallaha ghafurur rahim, sesungguhnya Allah amat pengampun lagi amat penyayang. Jadi bai'ah ni janji setia memang ada dalam Islam. Ya, macam Nabi telah ya berbai'ah dulu kepada orang-orang yang datang ke Mekah, orang-orang Madinah yang datang ke Mekah yang beriman dengan Nabi. Ya, Nabi juga ya berbai'ah dengan mereka dengan janji setia kepada mereka. Sebab itu bila Nabi ke Madinah, orang-orang yang dibai'ah itu adalah orang-orang yang benar-benar melindungi, membantu ya, Nabi dan sahabat-sahabat Nabi yang berhijrah ke Madinah. Itulah orang yang dibai'ah. Dan perempuan-perempuan yang lari daripada Mekah ke Madinah dan mengaku mereka beriman, ya, Nabi juga bai'ah mereka ya, dengan berjanji setia. Bai'ah itu bai'ah yang baik. Ya, tak mempersekutukan Allah, tak mencuri, tak berzina, tak membunuh anak, ya, tak mengada-adakan dusta, tak mendurhaka. Itu adalah ya, isi-isi bai'ah. Ya. Itu yang diberikan kepada perempuan-perempuan yang beriman ini. Ya. Jadi artinya ia ada bai'ah dalam Islam. Ya. Tapi kita dengar pelik pula yang di Kelantan, yang dikatakan mereka berbai'ah kalau mereka keluar parti atau loncat parti, ya, maka tertalak 3 lah isteri mereka. Ya, isteri mereka akan talak 3 dalam bai'ah itu. Ya. Jadi itu nampaknya pelik sikit. Ya. Itu zaman Tuan Guru dulu. Ya. Mereka nak sekat nak sekat ya, pemimpin-pemimpin supaya jangan lari ya, daripada parti. Mereka semua dibai'ah. Salah satu bai'ah itulah yang terdedah, iaitu ya, kalau mereka keluar parti itu, maka tercerailah isterinya dengan talak 3. Ya. Itu bai'ah ya, yang kita rasa pelik sikitlah bai'ahnya. Ya. Sebab itu tak tahulah hikmah Tuan Guru. Ya. Tuan Guru punya hikmah kita tak tahu. Ya, sebab ya, orang-orang dia ni banyak loncat parti sana sini. Ya. Dikatakan macam katak. Ya. Mudah saja dibeli sana, loncat. Beli sini, loncat. Ya. Akhirnya dia buatlah ya bai'ah yang sedemikian. Ya, wallahu alam. Ya. Baik ya, faham. Kemudian kita ayat yang akhir pula. Ya, ayat yang akhir daripada surah Al-Mumtahanah ini. Ya ayyuha, wahai allazina, orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. La tatawallau, jangan kamu jadikan sahabat. Jangan kamu jadikan sahabat. Kauman, akan kaum. Ghadiba, telah murka ia. Allahu, oleh Allah. Alaihim, atas mereka.
Qad sesungguhnya yaisu telah putus harap mereka minal akhir dari minal akhirah daripada negeri akhirat. Kama sebagaimana Yaisa telah putus harap ia al-kufar oleh orang-orang yang kafir min daripada ashabil kubur penghuni min daripada ya ashabi penghuni kubur. Baik, saya masuk mula. Ya ayyuhallazina amanu la tatawallau. Wahai orang-orang yang telah beriman mereka, jangan kamu jadikan sahabat kauman akan kaum ghadiballahu alaihim telah murka ia oleh Allah ke atas mereka. Qad yaisu minal akhirah. Sesungguhnya telah putus asa mereka, telah putus harap mereka daripada negeri akhirat. Kama sebagaimana yaisal kufar telah putus asa ia oleh orang-orang yang kafir min ashabil kubur daripada penghuni kubur, ya. Jadi kubur ini ialah, ya, yang menunjukkan, ya, kematian, ya, akhirat. Jadi mereka ini, ya, berputus asa. Maknanya di masa itulah dia akan menyesal. Bila dah masuk kubur, mereka akan menyesal. Jadi selagi belum masuk kubur, dan selagi itu dia tidak menyesal dengan kesesatannya. Dah masuk kubur baru dia menyesal, baru dia putus harap, ya. Jadi kepada orang-orang yang mendapat kemurkaan Allah ini, jangan jadikan sebagai sahabat atau jadikan sebagai ketua. Ya, orang macam ni sebenarnya orang yang tak ingatkan akhirat. Dia dah putus harap dengan akhirat. Mana dia tak pentingkan akhirat. Dia belakangkan akhirat. Ya. Macam orang kafir, ya, dah masuk kubur, dia pun dah putus asa, putus harap. Ya, kalau tahu aku tak nak, aku nak jadi pengikut Muhammad, aku nak jadi orang Islam, aku nak jadi orang beriman. Ya. Tapi semua itu sudah terlambat. Ya. Berakhiran dengan, ya, ada akhiran dengan duka cita, berakhiran dengan putus harap. Ya. Ini, ya, dia punya penutup daripada surah, ya, Al-Muntahanah, ya, makna perempuan yang diuji, ya. Jadi artinya ayat yang tadi, yang ayat 10, ayat 10, ya, itu benar-benar nak menunjukkan, ya, tajuk surah, ya. Dan ayat yang 2 sebelum akhir ini nak menunjukkan adanya bai'ah kepada perempuan-perempuan yang beriman ketika itu. Ya, sebabnya, ya, kalau tidak dibai'ah, ya, mereka, ya, akan, ya, melanggar perkara-perkara, ya, yang sepatutnya dia kena jaga. Dia sebagai orang beriman, dia kena jaga. Apalagi Islam itu baru, ya. Jadi mereka tidak ambil benda penting atau berat pada agama itu. Sebab pahaman jahiliyah itu sudah menguasai dirinya berpuluh tahun, ya. Sedangkan Islam itu baru mereka,
masuki atau mereka pahami. Ya. Jadi sudah tentulah pahaman-pahaman jahiliyah ini lebih berat lagi dalam diri dia daripada Islam. Sebab itu adanya bai'ah itu, ya, mudah-mudahan ya Allah Ta'ala memberikan taufik dan hidayahnya sehingga ia menjadi seorang wanita yang solehah, ya, yang tunduk dengan perintah Allah dan Rasulnya. Ya. Kalau ada pertanyaan boleh tanya, akan datang insyaAllah kita masuk surah, ya, surah baru, surah Nisa, nama dia surah Sof, ya.